Sur les plages tempérées de la côte atlantique, une espèce méconnue poursuit, chaque été, un rituel d'une complexité remarquable, l'approche sentimentale. Chez les crevisses communes, l'entrée dans cette phase dite d'empince se caractérise par une agitation inhabituelle des appendices, souvent interprétée par les spécialistes comme une tentative de paraître décontracté. Dans son environnement naturel, l'individu doit composer avec de nombreux facteurs: la texture du sable, la direction du vent, et surtout la présence éventuelle d'un congénère jugé intéressant. Les chercheurs observent que, lorsque l'écrevisse développe un intérêt particulier pour un autre organisme, son comportement se modifie subtilement. Elle avance moins droit, trébuche davantage et adopte une posture que les biologistes qualifient de séduisante, mais peu maîtrisée. À l'aube, alors que la lumière rosée révèle les premiers reflets sur sa carapace, l'écrevisse tente un rapprochement. Un geste simple, presque insignifiant, mais qui, dans le monde animal, peut être interprété comme une déclaration. Nous allons suivre cet instant fragile où la nature, parfois, se met à rougir, sans jamais l'admettre. Elle sort du sable au petit matin. Le soleil glisse sur ses pinces encore froides. La plage s'étire, les gens dorment, mais elle sent que l'été commence. Elle avance, elle glisse, elle suit le vent marin. Une écrevisse qui migre, ça paraît rien, mais ça fait du bien. Et ça danse sous le soleil qui glisse, vers d'eau, vers horizon, vers écrevisse. Et ça monte comme une vague qui insiste. Premier jour, premier pas, première malice. Elle croise les sirènes encore endormies, les parasols pliés, les rêves qui traînent. Elle sent la chaleur monter dans ses antennes. L'été lui parle et elle dit oui. Elle avance, elle glisse, elle suit le vent marin. Une écrevisse qui migre, c'est le début du chemin. Et ça danse sous le soleil qui glisse, vers d'eau, vers horizon, vers écrevisse. Et ça monte comme une vague qui insiste. Premier jour, premier pas, première malice. La migration commence. Et l'été aussi. La plage s'allume, la nuit se lève. Un marimba glisse sur les vagues. Les voix brillent comme des vers qu'on pose et l'écrevisse avance sans savoir pourquoi. Ça scintille, ça appelle, ça danse un peu trop tôt. Sirène, elle chante pour rien, juste pour voir qui suit. Sirène, et l'écrevisse se dit que la nuit veut jouer. Elle s'approche avec des voix de lumière, un cœur léger qui fait tourner la tête. L'écrevisse
vague avance comme un rugissement. Le sable vibre sous la basse qui monte. L'écrevisse sent que quelque chose arrive, un défi qui brille comme une lumière de club. Les percussions frappent, le vent se cale sur le rythme. La mer prépare son entrée. Lion des mers, il surgit dans l'écume, crinière liquide, regard qui pulse. Lion des mers, il fixe l'écrevisse comme si la nuit voulait un duel. La baseline roule, ronde, animale, les antennes tremblent au premier drop. L'écrevisse avance, pas très droite, mais portée par la chaleur du beat. Lion des mers, il tourne autour, il teste la marée. Lion des mers, et l'écrevisse comprend que la nuit ne plaisante plus. La vague retombe, la tension aussi, mais le rythme continue. Lion des mers, la mer rugit encore. Lion des mers, le défi devient danse. La guitare claque, les cuivres s'ouvrent, le beat commence à chauffer le sable. Martin l'ermite, il fait son entrée, il veut montrer comment on bouge. Martin l'ermite et l'écrevisse se dit que ça va devenir compliqué. Il avance avec son style bancal, mi comique, mi sérieux, comme un animal qui croit être une star d'Ibiza. L'écrevisse hésite, mais le rythme l'attrape. Martin l'ermite, il tourne, il pose, il joue avec la lumière. Martin l'ermite, et la plage devient piste de danse. La nuit s'emballe, la musique aussi, et personne ne veut lâcher. Martin l'ermite, le duel devient groove. Martin l'ermite, la soirée dérape en douceur. La nuit avance, la plage respire, et l'écrevisse suit le rythme sans réfléchir. Tout glisse, tout danse, tout semble parfaitement aligné. Mais un grain de sable se glisse sous sa patte, minuscule, invisible, et tout bascule. La basse monte, le beat s'étire, la lumière devient liquide. Grain de sable, il fait trébucher la soirée. Grain de sable, il décide que rien ne sera simple. L'écrevisse vacille, perd l'équilibre, mais la musique la rattrape. Le drop arrive, fort chaud, comme une vague qui veut tout recommencer. Grain de sable, il s'invite
s'allume, la plage respire fort, et l'écrevisse pense que tout va bien. Mais une silhouette arrive, trop brillante pour être sage. Le flambeur avance, il claque des pas, il fait chauffer le sable, comme si la soirée lui appartenait. Son sourire dit: on va dépenser plus que prévu. La basse gonfle, les santés s'ouvrent, la lumière devient rouge. Le flambeur, il en fait toujours trop. Le flambeur, il transforme la nuit en excès. Il commande, il danse, il promet des choses qu'il ne tiendra jamais. L'écrevisse hésite, mais le rythme l'attrape. Le flambeur, il brûle l'instant. Le flambeur, il flambe tout ce qu'il touche. La soirée dérape, les verres s'empilent, les pas deviennent flous. Le drop arrive, viol chaud, comme une vague qui veut tout avaler. Le flambeur, il entraîne tout le monde. Le flambeur et l'écrevisse comprend que cette nuit va coûter cher. La nuit se calme, le sable refroidit, et l'écrevisse marche lentement, comme si elle cherchait sa place. La musique s'éloigne, mais le cœur bat encore trop vite. Elle s'arrête devant un panneau, un vieux tableau en bois, éclairé par une ampoule fatiguée. Déçue, un menu, un vrai menu, avec des plats qu'elle connaît trop bien. Elle lit son propre nom, posé là, comme une évidence cruelle. Écrevisse, grillée, citron, herbe. Elle ne dit rien, Elle respire. elle essaie de comprendre. Le vent tourne, la mer murmure, la soirée semble soudain différente. Le menu, c'est un miroir. Le menu, c'est une question qu'on n'a pas posée. Elle pense à tout ce qu'elle a fait, à tout ce qu'elle a fui, à tout ce qu'elle a flambé. Elle pense au flambeur, à la chaleur, à la lumière rouge. Le menu, c'est ce qu'on devient. Le menu, c'est ce qu'on laisse derrière soi. Elle ferme les yeux, elle écoute la nuit, et elle comprend que ce chapitre-là ne parle pas de nourriture, il parle d'elle. La nuit est douce, la mer respire lentement, et l'écrevisse avance comme si chaque pas était une question. Elle l'aperçoit, là-bas, près d'un rocher tiède.
Une autre écrevisse silencieuse, lumineuse, qui regarde l'horizon, comme si elle attendait quelqu'un. Le cœur de l'écrevisse fait un bruit étrange, un petit toc qui n'existait pas avant. Elle s'approche trop vite, trop près, trop maladroitement. Le sable glisse, la pince tremble. La mer retient son souffle. Qui en pince, c'est elle. Qui en pince, c'est lui aussi, peut-être. Ils ne parlent pas, ils se regardent. Ils essaient de comprendre ce que la nuit vient de décider pour eux. Le vent tourne, la musique lointaine devient plus douce. Le monde semble un peu moins grand, un peu moins compliqué. Qui en pince, c'est un début. Qui en pince, c'est une promesse fragile. L'écrevisse sourit, maladroitement, comme toujours. Et dans ce silence-là, elle comprend qu'elle n'est plus seule sur la plage. La mer s'ouvre doucement, comme si elle préparait une entrée. L'écrevisse avance, prudente, dans une nuit qui semble retenir son souffle. Un éclat apparaît, fin, vibrant, presque irréel. Un trait de lumière qui glisse sous la surface, comme une pensée trop rapide. Le poisson argenté surgit, sans bruit, sans vague, comme s'il était fait de la nuit elle-même. Ses écailles brillent comme un secret qu'on n'a pas encore compris. L'écrevisse reste immobile, elle ne sait pas si elle doit fuir, saluer ou simplement regarder. Le poisson argenté tourne autour d'elle, lentement, comme s'il dessinait un cercle qui n'appartient qu'à eux deux. La mer devient miroir, le vent disparaît, la plage écoute. Le poisson argenté, c'est une apparition. Le poisson argenté, c'est une question sans mots. Il s'approche si près que la lumière touche la pince. Un frisson traverse l'écrevisse, un frisson qui ne ressemble à rien de ce qu'elle connaît. Puis il repart sans prévenir, sans bruit, comme une idée qui s'échappe. La mer se referme, la nuit respire à nouveau. Le poisson argenté, c'est ce qu'on voit une fois et qu'on n'oublie jamais.
bord comme un manège fatigué. L'écrevisse avance, mais le sol semble bouger un peu trop. Un pas, puis un autre, puis un qui n'était pas prévu. Le sable glisse, la mer aussi, la plage penche légèrement du mauvais côté. Un bruit de fête arrive de loin, trop rapide, trop fort, comme si quelqu'un avait monté le volume sans demander. Qui dévisse, c'est elle. Qui dévisse, c'est la nuit aussi, peut-être. Elle essaie de se tenir droite, mais la musique lui tourne autour comme une spirale qui ne veut plus s'arrêter. Chaque lumière change de place, chaque ombre semble danser sans permission. Le cœur accélère, la pince tremble, le monde devient un peu flou, un peu drôle, un peu dangereux. Qui dévisse, c'est un moment qui dévisse, c'est une chute qui hésite. Elle rit sans savoir pourquoi, puis elle s'arrête sans savoir comment. La plage respire, la mer se calme et l'écrevisse comprend qu'elle vient de traverser quelque chose qu'elle ne peut pas nommer. Le jour n'est pas encore revenu, mais le ciel commence à pâlir. L'écrevisse avance, fatiguée, curieuse, comme si elle cherchait un signe. Un cri traverse l'air, sec, tranchant, presque trop franc pour la nuit. Elle lève la tête et le voit. Le goéland, large, blanc, sûr de lui, comme un roi qui n'a jamais demandé la couronne. Il plane au-dessus de la plage avec une élégance qui ressemble à de l'arrogance. Il descend, puis remonte, puis redescend encore, comme s'il jouait avec la gravité. Chaque battement d'aile fait bouger un morceau de ciel. L'écrevisse le regarde, petite, rouge, terrestre, elle ne comprend pas comment une créature peut être aussi libre sans jamais toucher le sol. Mais parce que c'est ce qu'il fait. Il vole tous les miettes, les instants, les silences. Un dernier cri, un dernier cercle, puis il s'éloigne vers un horizon qui n'appartient qu'à lui. Le goéland, c'est ce qu'on regarde sans jamais savoir
choses à regarder aussi. La nuit était chaude, presque trop. Comme si l'été voulait prouver quelque chose. L'écrevisse avançait, tranquille, encore portée par la musique. Puis le froid est arrivé. Pas un vent, pas une vague, pas un nuage. Un froid net, sec, posé là, comme une décision. Elle s'arrête. La plage se fige. La mer retient son souffle, même les étoiles semblent hésiter. Au milieu du sable, une glace, une vraie glace, parfaite, ronde, impossible. Elle ne devrait pas être là. Elle ne devrait pas être froide. Et pourtant, l'écrevisse s'approche lentement, comme si chaque pas pouvait casser quelque chose. La glace ne bouge pas, elle attend, elle jette un froid, un vrai, un profond, un qui traverse la nuit. Comme une lame douce, glace jette un froid, c'est un arrêt. Glace jette un froid, c'est une vérité qui tombe. L'écrevisse touche la surface du bout de la pince. Un frisson remonte, violent, précis comme un rappel. Elle recule, elle respire, elle comprend. Glace jette un froid, c'est ce moment où l'été se souvient qu'il peut disparaître. La nuit s'est refermée, comme une porte lourde. L'écrevisse avance, mais chaque pas pèse plus que le précédent. La mer l'appelle doucement, sans bruit, comme une voix qui n'a plus la force de parler. Elle s'approche, glisse, descend, jusqu'à ce que le sable devienne sombre. L'eau monte, froide, épaisse, comme si elle voulait tout ralentir. L'écrevisse respire un peu trop fort, un peu trop vite, puis plus du tout. Touche le fond, c'est ce qu'elle fait. Touche le fond, c'est ce que la nuit exige. Elle s'enfonce lentement, comme si le monde avait décidé de la tirer vers le bas. Les sons disparaissent, les couleurs s'éteignent, le silence devient un mur. Un dernier pas, un dernier
atteint le fond, un endroit sans lumière, sans mouvement, sans question. Touche le fond, c'est une pause. Touche le fond, c'est un début qui ressemble à une fin. Elle ferme les yeux, elle attend, elle écoute ce que le silence veut lui dire. La nuit s'est calmée, mais quelque chose reste en suspens. Un parfum de fête, un reste de chaleur, un silence qui attend. Les crevilles s'avancent, fatigués mais entourés. Autour d'elle les copains, pas des héros, pas des géants, juste ceux qui étaient là quand tout a commencé à tanguer. Il ne parle pas beaucoup, il sourit maladroitement, comme si chacun portait un petit morceau de lumière dans la pince. Au milieu du cercle, une sauce, la sauce cocktail, rose, douce, un peu instable comme une émotion qui n'a pas encore choisi sa forme. Personne ne sait vraiment qui l'a posé là. Personne ne demande parce que la sauce cocktail, ce n'est pas un plat, c'est un moment, un mélange, un truc qui n'existe que quand on est plusieurs. L'écrevisse la regarde, elle pense à tout ce qui a flambé, à tout ce qui a glissé, à tout ce qui a failli casser. Et pourtant ils sont là tous, autour d'elle, autour de la sauce, autour de ce fragile centre de gravité. Sauce cocktail, c'est l'amitié. Sauce cocktail, C'est ce qui reste quand le reste s'effondre. Un copain rit, un autre trébuche, un troisième raconte une histoire qui n'a ni début ni fin. La sauce tremble un peu, comme si elle participait. l'écrevisse sourit, pas un sourire parfait, un sourire vrai, celui qu'on ne fait que quand on est entouré de gens qui vous rattrapent quand on tombe. Sauce cocktail, c'est le mélange de tout ça, les maladresses, les éclats, les silences, les bras qui se tendent, les regards qui comprennent sans demander. La nuit peut continuer, la mer peut changer, l'été peut finir, mais la sauce cocktail, elle Ne disparaît jamais vraiment. Elle reste quelque part dans la pince, dans la mémoire, dans ce drôle de cœur qui bat un peu plus fort quand on
jour tombe lentement, comme s'il voulait laisser un peu plus de temps. La plage se vide, la mer s'étire, les voix s'éloignent. L'écrevisse regarde autour d'elle, les traces de pas, les restes de rire, les bouts de fête, tout ce qui a fait l'été est encore là, mais déjà en train de devenir souvenir. Elle commence à emballer, pas grand chose, un coquillage fendu, un morceau de ciel, de maladresse, 3 copains et une sauce cocktail qui refuse de rentrer dans la boîte. Chaque objet pèse un peu plus que prévu, pas par lourdeur, par importance. Ce sont des choses qui ont servi, qui ont vécu, qui ont tenu debout quand la nuit dévissait. Remballé, c'est rangé sans effacer. Remballé, c'est dire au revoir sans fermer la porte. L'écrevisse plie la serviette, secoue le sable, ramasse un rire oublié près d'un rocher. Elle prend son temps parce que la faim, ça se soigne, ça se respecte, ça se porte doucement. Les copains passent un par un avec des gestes simples, une tape sur la pince, un clin d'œil, y en a bientôt, qui veut dire on recommencera. La mer monte un peu comme pour aider, le vent baisse comme pour écouter, le soleil glisse derrière la dune comme pour laisser la scène à ceux qui restent. L'écrevisse ferme la boîte, pas complètement, juste assez pour que l'été se repose sans disparaître. Emballer, c'est ça, garder ce qui compte, laisser partir le reste et marcher vers demain, avec un cœur qui est un peu bronzé.